Minu kolleegid, aga mina ka teeme kõik sel suvel töömurdja tööd, mis tähendab seda, et me vaatame sisse ametitesse, millesse me ei ole julgenud isegi oma kõige metsikumades unenägudes sisse vaadata. Ja mina olen tulnud täna siia Rootsi laevale Baltic Queen ja vaatame nüüd üheskoos, millesse ma ennast tegelikult mässinud olen. Alustaks sellest, et meil on ülimalt hea koostöö olnud Eesti peakokkade ühendusega eesotsas Taigoga ja sellest heast koostööst sündis mõte teha koos meie laeva parimate restoranide selline degustatsioonimenüü. Ja siis valisimegi välja tegelikult, või nad ise omakeskis valisid välja need 5 peakokka, kes siis tulid ja tegelikult lõid selle menüü ja täna siin me tegelikult maitsime kõiki eelroogasid, vaheroogasid, pearoogasid ja magustoite. Seda ma kartsingi. Tippkokkadega koos kokkamine pole kindlasti minu rida. Need on siis nüüd kokkaõpilase riided või? See käib siis nüüd... Vaadad pusamust ära. Peab või? Oota, ma kohe proovin. Juuksed tuleb kinni panna. Ega vist karvast toitu ei taha keegi süüa. See käib nüüd siis ette kuidagi moodi või? Teistpidi. Okei, aitäh. No näed, ma ei oska isegi riidesse ennast panna siin köögis. 5-käigulise tõsise kvaliteetmenüü on koostanud 5 tuntud Eesti kokka. Koit Uustalu, Martin Meikas, Helena Vallimäe, Taigo Lepik ja Maru Metspalu, kelle juures ma oma konarliku kokkaabilise teed alustasingi. Äädikavesi, ülimõnus asi, millega saab kõik asjad puhtaks, paber ja head poleerimist. No vaata, see ma hakkan süüa tegema siin. No vaata, selle söögi tegemine on see kõige suurem mõnu, aga taldrikud peavad ära poleeritud olema ikkagi. Mis toitu me nüüd siin siis tegema hakkame? No tegelikult on nii, et siin Martin ja Helen ja Koit ja Taigo, nemad tegelevad siis nagu terve menüüga, ainult et neil on siis liha ja juust ja igast muud toredused, ja minul on kõik asjad siis täistaimsed, ehk siis vegan. Siin tuleb starter, mille siis temaatika on Saaremaa, supp, mis on Võrumaa toorainega, Raplamaalt on siis pearoog, peamiselt sellepärast, et Raplamaal tehakse soja selliseid lõikeid, mis näeb välja nagu liha ja maitseb ka nagu liha. Ma vaatasingi, et see on sul matsi. Ja, just. No võt. Ja siis on Tartumaa temaatiline magustoit. Siin on mingi jura. No, lühi äkki sa saad jura ära sealt. Aata, kas õnnest. See on siis nagu eelsoojendus minule kui suurele uuele peakokale või? Oled sa kindel, et sa ikka tahad või? Ütleme nii, et see pole kunagi minu elu unistus olnud, aga mulle meeldib ennast proovile panna. Ja kohe sai end proovile panna juurseller ja pastinaagi kuubikute ning päevalilleseemne kreemi kunstipäraselt taldrikusse tõstmisel. Ja uskuge, see ei olnud üldse lihtne. Nüüd sa võid järgmiseda proovida. Ma tõstan selle enda poole ja siis sa saad maadi. Aga vaata, et oleks üks ilusa mütsikesen, on ju. Et sa pead teda ikkagi nagu teise käega kaasa aitama. Ja mitte ära soperdama, on ju. Oota, ma proovin mitte soperdada, aga juba on soperdatud. Ja. On ka või? No aga miks sa sest kausist kinni hoiad? Ma arvan, et see kukub maha mul. Ei, ta ei kuku maha. Aga ära rohkem isegi pane. Katsu ikkagi nagu niimoodi ilusasti kui mütsike siia saada. Ühesõnaga, et ta peaks ikkagi nagu ilus olema, on ju. Ma saan aru, see vist vajab varjutamist. Nee. Aga kuidas nüüd on? No nüüd on parem. Vaata, sa võid kas või sõrmega natuke aidatada, maanduda kogu sellel kuubikute hunnikul, on ju. Aga jah, ära rohkem panegi. Suurema pläkerdamise korral sai paberiga veidi kaasa aidatud ja siis jõudis aeg kaunistamise kätte, mida Marule muideks meeldib väga lilledega teha. Kahel on vahele jäänud. Ja ma tean, ma kohe lähen panen juurde. Okei, ma lähen vahepeal panen seda esimest käiku natukene valmis. Siin tuleb valge oakreem. Justkui nagu hummus, aga ma ei pannud siia seda seesamipastet, tahinit, sest et see on nii tugev allergeen, et kui keegi tuleb oma seesami allergiaga, siis sul on kohe toit maas, on ju. Et pähkleid on lihtsam ära jätta peale puistamise asemel. See on nüüd uus toit, et enne me tegime seal... Ja, see on nüüd midagi muud. See on nüüd tegelikult see esimene käik, on ju. Ehk see on niisugune, kuidas ma ütlen, pannil närtsitatud kapsas.
ta on punane kapsas, mis ongi siis olnud selle leedri, marja, kadaka ja mee šraabiga niimoodi marinaadis natukene ja siis väga tulise panni peal läinud. Väga tulise? Hästi tulise, jaa. Ma just mõtlesin, närtsitatakse leige panni peal. Ei. Nii, ehk siis, et sa nüüd katsu järgi teha. Katsu. Siis ma panen igale ühele 3 sellist üllatust kadaka marja näol ka. Et kuidas teha Saaremaa toit. Vaata, et me saaksid äkki nad nagu kompaktsemalt, on ju? No läheb. Nüüd sa enam ära seda paranda, sest et see valge kreem võtab kohe värvi ligi, on ju. Aga kuidas teha Saaremaa toitu, kui sa kadakat ei pane, on ju? Ei lähe üldse mitte. Kui ma olen närvivapust, ma ei arvanud, et see nii keeruline on. Käsi ka väriseb. Nagu mõtlemistunne meil on, on ju. Väga hea. Jaa. See mul on sust nii kahju praegu. Ja siis tuli kõige tähtsam hetk, serveerimine. Degusteerimas olid kokad Silja Sereneidilt ja Silja Sümfonilt, kus erimenüüd lisaks Baltic Queenile alates septembrist pakkuma hakatakse. Aga koha peal olid ka toidublogijad ja ajakirjanikud. Kuna ma ütlen, et hakkab ju veganiks, eks ju. Ma ei ole vegan muidu, aga tegelikult on see vegan menüü ka väga maitsev. Ja mul on suur au, et Tallink ütles mulle, et tule proovi, mis siin täna meie meisterkokad teevad. Ja ma ütlen, et see saab olema tõeline visiitkaart meie Eesti tippkokkadele, meie kodumaisele toorainele. See on muideks minu tehtud ka natuke. Maitseb hästi, tubli Tiina, ma tean, sina rassisid seal kõigis. Mina olen ennast siin juba kõhu punni söönud, aga tõesti ma väga-väga soovitan, et ma ütleks, et see on täiesti next level. No mida öelda kokkuvõtteks? Vast seda, et kui ma hommikul olin selline lai leht ja valmis siin kõike proovima ja kõike tegema, siis nüüd ma olen näinud, kui kergesti mul tegelikult neid roogi tehes käed värisema hakkavad, aga ma olen väga-väga tänulik meie tippkokkadele, et nad mu enda tiiva alla võtsid ja natukene lasid piiluda oma kulinaarsesse maailma. Ma tänan!